Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo bolo teman-teman, sahabat dan para sedulur Fendi Asmo channel semuanya. Ketemu dan jumpa lagi dengan saya pastinya. Dan sebelum kita lanjut, gimana kabar kalian untuk hari ini? Hari yang cerah, hari yang bahagia. Semoga kalian semua selalu dalam keadaan sehat, ditambahkan rezekinya dan selalu dalam lindungan Tuhan Yang Maha Esa. Amin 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 ya robbal alamin. Dan tidak perlu berlama-lama lagi bolo. Untuk season kali ini saya akan mengajak kalian ya untuk mengunjungi suatu makom keramat bolo, yaitu makom Mbah Imbuk yang berada di kawasan Desa Ngrajakan, Kecamatan Purworejo, Banyuwangi. Bagaimana situasi dan kondisi di lokasi makom Mbah Imbuk? Terus ya, ikuti video saya ini sampai selesai. Jenenge anu Mas, teng makom Mbah Imbuk. Nggih. Anu Mas, tak saya tebe. Nggih. Nggih. Tengah-tengah tekan lampu niku. Tiangan. Nggih. Yang lampu benar belok ngiri. Lurus, Bu. Oh, nggih nggih nggih. Ngiri terus Mas nggih. Lurus nang niku. Oh, nggih. Wonten belok ngiri sampean lurus to. Nggih, sembah nuwun Mas. Monggo. Nggih. Sudah sampai bolo di kawasan makom Mbah Imbuk bolo ya. Ini masih mendekati bolo ya, mendekati kawasan makom Mbah Imbuk. Banyak sekali hutan bakau bolo, dan pemandangan di sini cukup bagus bolo ya, cukup bagus. Wah, kata Masnya ada pertigaan belok ngiri bolo. Wah, ini makom Mbah Imbuk, kurang lebih 300 meter bolo. Saya akan belok kiri bolo ya. Suasana pemandangan yang indah dan menarik bolo. Makom Mbah Imbuk, menelusuri jalan setapak bolo ya, menelusuri jalan setapak. Ini melewati hutan bakau bolo ya, hutan mangrove bolo. Alhamdulillah bolo, sekarang saya sudah sampai di lokasi ya, makom Mbah Imbuk Mbah Satariah bolo, yang berada di Desa Ngrajakan, Purworejo, Banyuwangi. Nah, beginilah keadaannya bolo. Wah, ini ada Bapak juru kunci. Assalamualaikum Bapak.
Waalaikumsalam. Oh nggih, wilujeng Pak nggih. Nggih. Wilujeng. Nah, nyuwun sewu Pak nggih badhe anu niki silaturahim. Monggo monggo Nggih nggih monggo nggih nggih. katuran. Nggih nggih. Pak niki anu Pak mau tanya-tanya nggih. Monggo monggo silakan. Oh nggih nggih. Bapaknya anu Pak, namanya Bapak siapa ini? Saya Pak Mariono. Oh, Bapak Mariono. Ya. Oh nggih nggih. Bapaknya anu Pak, asli Banyuwangi mana Pak? Aslinya? Kalau kelahiran saya dari Kecamatan Tegal Trimo. Nggih. Terus pindah ke Gerajakan ini kurang lebih sudah 3 tahun. Oh, sudah 3 tahun. Ya, Oh menetap nggih. di sini. Oh nggih. Jadi Bapak Mario ini nganu Pak nggih, nyuwun sewu. Jenengan yang dipasrahi ngeramut mriki Pak nggih. Alhamdulillah saya diberi wewenang untuk merawat makamnya Mbah Hebo ini. Nggih. Sudah berjalan kurang lebih 3 tahun dengan keadaan yang seperti inilah. Oh, nggih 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 nggih. Jadi sudah 3 tahun Pak nggih. Sudah 3 tahun. Oh, nggih. Jadi Bapak Mario ini adalah juru kunci makom Mbah Hembo ini, teman-teman ya. Terus nganu Pak, bapaknya anu Pak tinggal di sini Pak nggih. Saya tinggal di sini, siang malam saya tinggal di sini sendirian. Oh, sendiri Pak nggih. Ya, biasanya ada musafir, tapi Nggih. untuk bulan-bulan ini kosong. Oh, kosong Pak Ya. nggih. Oh, nggih. Anu Pak nyuwun sewu kalau anu Pak Kak, malam Pak nggih, ketika mungkin Bapak sendiri anu Pak mengalami hal-hal yang aneh apa enggak Pak? Ya, jujur aja Nggih. kalau selama ini tentang hal-hal yang goib yang memwujudkan atau nampakkan dirinya itu tidak ada. Oh, nggih. Cuma kadang-kadang kalau suara Nggih. dari pintu masuk ini ada orang salam, itu kadang-kadang orangnya nggak kelihatan. Oh, gitu, Pak, Itu nggih. ya pernah, itu sering, Oh. bukan pernah sering. Sering Pak nggih? Ya, sering. Oh, nggih Kemudian nggih. suara-suara di tempat kayak di kamar-kamar di jeding itu ya ada, cuma tidak ganggu. Jadi ganggu Pak nggih. Iya, ada ganggu, Oh, gitu aja. nggih nggih nggih. Nggih Pak, anu cukup sementara cukup Pak nggih. Monggo, Ini monggo, monggo. saya minta izin Pak untuk meliput kawasan sini Pak nggih. Enggak apa-apa Pak nggih. Monggo, silakan, enggak Nggih, apa-apa. makasih Pak nggih. Monggo, monggo, Nggih nggih silakan. nggih nggih nggih, siap. Alhamdulillah Bolo, barusan saya berbicara dengan Bapak juru kunci ya, Bapak Mariono. Beliau adalah orang yang sabar Bro, telaten merawat makom Mbah Himbo Bolo ya. Nah, inilah Bolo, makom Mbah Himbo Bolo. Nyun sewu Mbah nggih, nyun sewu. Nah, seperti ini Bolo, makom Mbah Himbo Bolo ya. Jadi makom ini memang jauh dari perkampungan Bolo. Di dekat pantai Bolo ya. Dan untuk suasana di sini sangat sejuk Bolo. Damai sekali Bolo. Nah, seperti ini Bolo. Inilah makom Mbah Imbu. Dan menurut Bapak juru kunci ya, di sini biasa rame pas malam Jumat Legi Bolo. Malam Jumat Legi rame dikunjungi oleh para peziarah Bolo ya. Biasanya diadakan selamatan, mungkin punya hajatan atau keinginan Bolo ya, agar bisa cepat terkabulkan Bolo. Di sebelah sini juga ada pohon besar Bolo. Dan menurut Bapak juru kunci ini sudah berumur cukup tua Bolo, ada ratusan tahun. Ini adalah pohon serut Bolo ya, pohon serut seperti ini Bolo. Ada 2 pohon serut Bolo dan sudah berumur ratusan tahun. Sudah cukup tua Bolo ya. Jadi untuk teman-teman, sahabat dan sedulur ya, yang kalian suka atau kalian senang berziarah Bolo ya, kalian bisa datang ke sini Bolo, ke makom Mbah Himbo yang berada di kawasan Desa Gerajakan ya, Kecamatan Purworejo, Kabupaten Banyuwangi Bolo. Dan di sini juga ada musola Bolo. Ini adalah musola Bolo. Suasana yang damai juga sejuk Bolo.
Sangat cocok untuk berdoa bolo ya. Berdoa sambil kita mencari ketenangan bolo. Salah bunga, kalau lupa disediakan ini tempat makan bunga. Dan di sini juga disediakan toilet bolo ya. Jadi di sini sudah ada toilet. Jadi kita nggak usah bingung-bingung bolo untuk mandi atau wudhu bolo ya. Jadi kalau masuk ke sini kita harus pamit kepada Bapak Juru Kunci bolo ya, Bapak Mariono yang menjadi juru kunci di sini bolo. Nah di sini juga ada sumur bolo ya, sumur. Nah ini, dan sumur ini sudah cukup tua bolo. Cuma kata Bapak Juru Kunci tadi sudah direnovasi ya, dikasih gorong-gorong biar apa itu, biar lebih aman. Wah ini sumur tua bolo. Di sini juga ada tempat untuk wudhu, cuci baju ya. Dan inilah kamar untuk Bapak Juru Kunci, Bapak Mariono. Nah, dengan sabarnya beliau beristirahat di sini bolo. Inilah Bapak Juru Kunci, Bapak Mariono. Wah ini. Semoga Bapak Juru Kunci diberikan kesehatan selalu bolo ya untuk merawat makom Mbah Himbo bolo. Nah, di sini juga ada dapur bolo ya, dapur untuk masak. Nah, seperti ini bolo. Oke bolo, cukup sekian ya video saya kali ini mengenai penelusuran di makom Mbah Hembo, Mbah Satariah ya, di Desa Grajakan, Purworejo, Banyuwangi. Seandainya ada salah kata dalam penyampaian, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Saya ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan sampai jumpa lagi.